Дин забар шара чӀогӀа кхераме хӀума ду. Дин дуьйцуш болчарах кхардар, иза динах кхардар ду. Хаа ца хууш кестнала юьйш бу цхьанах, мегар дац. ХӀара цамгар яьллачхьана дуьйна, хӀокхунах забарш еш, хӀокхунах роликаш йохуш, цхьа чӀогӀа сакъоьруш ду вай адам. Сакъоьручохь дац шуна вай хьалха бадаг дийцина. Доьлхучохь дара вай хьалха. Ма яха хӀумаш дац, ма кхийса хӀумаш. Ма харда, цамгар елларг Дела ву, кхерам белларг АллахӀ Дела ву. Ма харда хӀокхунах. ВаллахӀи, уггар хьалха кхаьрдаш волчунах кхетам кхоьруш ма ву со. ДӀаса ма хиайта хӀумаш. АллахӀ Деле гечдар де вайна. Тобанаш де, валлахӀи, хӀокху баланах кӀелхьардовла цхьа некъ бен бац шуна. Делан дин тӀе дерзар. Вочу хӀуманах тоба дан нисдалар, Деле гечдар дехар. Салаваташ дахка хаза тхо. Вай мукъа ду хаза нехан санна, интернеташ дукха хенаш ца юуш. Хаза Дала мукъ лахь тахана цхьа 10 000 салават дуьллур ма ду ас лаьа вахьа тхо. Делан элчан салаваташ дохкур ду вай, иншааллахӀ. Массеран а лаьтто бала, иншааллахӀ, АллахӀ Дала. Вай жима лар даьхкичхьана маьждигаш хьадоьллур ду, массо а беркаташ тӀе дисор ду вайна. Хаза дац маьждигаш дай дӀакъевлина хилча бадаг дича. Делахь диканиг хир ду Дала мукъ лахь. ИншааллахӀ, Дала мукъ лахь, со дог тешна ву. ХӀинца аша дӀакъевлина лаьттина, хӀинца хьадиллинчул тӀаьхьа Дала мукъ лахь, ца бохуш дӀа кхин бохур бу аьлла. ИншааллахӀ. ЖамаӀате бохур бу, жумӀате бохур бу Дала мукъ лахь. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Дала аьтто бойла массеран, Дала массо а вочу хӀуманах Ӏалашдойла.